Thu um mi khat in biakinn nei se lo, biakinn ah kipawl se lo, amah bek, ama innkuan bek tangom leh ahi thei diam? Ahi theih, ahi theih loh bel thu khat hi in ah, mi pawlkhatte tua ci takpi uh hi. Kuamah tawh kipawl se lo, pawlpi la nei se lo, amau kia om in ah, piangthak maw, piangthak lo cih tawh kisaite bang kikum kha leng bel gen vet loh, piangthak lua hi mai. Tua danin a om pawlkhat ki-om mah hi. Ahi zongin ah Lai Siangtho tawh i et ciangin tua bang nuntakna pen piangthakte i nuntakna, piangthakte zia hi lo a, Topa Jesu i hong hilhna, Lai Siangtho hong hilhna tawh kilehbulh hi cih tua a masa in i phawk ding deih ahi hang. In a ban i pai ma in ah hih dotna i kidawn ma in ah zani mahmah a, ka muh le ka thangah mahmah khat hong gen nuam ing. Khua sungah hun zangin ah ka pai a leh mipite lakah Mikangte nupa khat hong tu uh hi. In tulai khuahun tawh hih Mikangte zong om dihdih si uh e ci-in ah ka lungsim sungah om a. Ahi zongin a Lai Siangtho lem kei uh ahih manun ah a om uh zoh zong sawt ta a zong, amau le amau zong vak thei thu le la zong telna ciang khat nei i kampaute zong thei uh hi lel in ci a ci-in ah ka koih hi. Tua le kikhop tuah ciangin ah hong pai in ah hong hopih in ah, tua le hong hopih ciangah ka kihoho teh bang na na hi uh hiam cih leh, hih teng hong tun zawh uh, Kawlgam hong tun zawh uh kha khat khawng a pha pan hi in ah, Kawlpau cih bang pau dang peuhmah a thei lo uh a na hi hi. Tua hi leh bang ci a pau thei peuhmah loin hong kikhawm bilbel si uh ci a ka cih leh, tua nupate, a pasal in ah bang ci hiam cih leh, ko pau thei lo. A hiang hih teh kong kikhawm in hong tu in ah, hih biakinn sunga gual, tutna gual, a gual sima a tute a dingin kikhop sungin ko thu na ngen ngen ung ci-in ah hong gen hi. Hin tua in ah nakpi takin ah tha hong pia hi. Pau theih theih loh, ahih kei leh thangah thangah loh kisai lo. Mi pawlkhat in i kikhop pong hang kei hun zang ding zong hi lo, kei chairman ding zong hi lo, kei lasa ding zong hi lo, kei thungen ding zong hi lo, sumpi dong ding zong hi lo, biakinn ah ka sep ding om lo, ka sep theih zong om lo, ka kimanna om kei, kikhawm dah ning e, na om lel ning cih dan lungsim a nei kitam mahmah hi. Ahi zongin dena i gen mah bangin ah tua pen Lai Siangtho hong hilh zia hi lo hi. Kikhawm a i va pai lel a bangmah hih ta kei leng i va tut lelna tawh mi a dingin ah thupha a kihi khin hi. Pawlpi a dingin thupha a kihi khin hi. Tua bangah i tut kawmin thu ngetsakin khatpeuh nihpeuh maitai bek lehang zong Pasian na a sem i hi a, na hoih tampi a sem khin hi hang cih tua zong i phawk dingin ah gen nuam hang. Tua hi in hih dotna a huam in ah, i etna ah Lai Siangtho a diakdiakin ah i sim theih ding, i kawk theih ding zong tam sim om hi mah ta leh mun nih bekbek hong kawk nuam ing. A masa in ah koi tengah kawk ding, koi tengah sim ding hiam cih leh Hebru a lian 10 a neu 24 le 25 sim masa ding hi hang. Hebru a lian 10 a neu 24-na ah, kamciamna a hong piapa muanhuai ahih manin i kam tawh i pulak khitsa lametna thu hoi loin lenkip ni. Itna le gamtat hoih a nei ding le khat le khat a kilawpsuah dingte i hih lam phawk ni ci. Itna le gamtat hoih a nei ding ci. Itna nei ding cih ciang khat kia in ah itna kinei thei lo hi. Itna nei i hih, itna nei ding i hih leh mi nih a tawm pen i phak loh phamawh hi. I it ding, a it ding pa le a it ding pen a om loh phamawh a, ei kia tang om kei lehang, pawlpi nei loin kikhawm kei lehang, a kua it ding i hi hiam? Tua hi in itna le gamtat hoihna ci, gamtat hoih zong ei kia in ah gamtat hoih ci bang kihih thei khol lo ahi ve. Ei tumtaka bel kihoih thei ci mai ni. Ahi zong gamtat sepkhiatna hoih pen midang a om bek ciang a kisem thei hi mai hi. Tua hi in itna le gamtat hoih a nei ding le khat le khat a kilawpsuah ding ci. Khat le khat kilawpsuah ding. Ei kia in ah om leng koici bangin kilawpsuah thei ding i hi hiam? Khat le khat a kilawpsuah ngiat dingte i hih lam phawk ni. A neu 25-na ah, mi pawlkhatte bangin biakpiak kikhopnate tawpsan kei ni ci hi. A nidang a kikhawmkhawm, tua ciang a, upapa tawh kikamtam maw, siapa tawh kikamtam maw, nuaka kikhopna a na tawpsan zong om. Pawlkhatte in biakinn ah zong ki-welcome mel kei e ci a a na tawpsan zong om. Pawlkhatte in ah ka sep theih om mel kei e ci a kikhawm lo in, kikhawm lo lo in ah kikhawm lo suak cih bang zong om. I kikhop lohna pen a hang tuamtuam om a, mi tampi takte in ah kikhopna pen tawpsan uh hi. Hih Hebia Lai Siangtho a kigelh masak lai in ah a sim masa ding a, a laikhak a ngah masa dingte pen a koici bang mite uh hiam cih leh, pawlpi kiphuhcil lai a thu um mite uh hi a, bawlsiatna a hat mahmah laitaka thu um mite uh hi. Tua hi in zingsang khuavak ma a kikhawm, suntang a kikhawm ni a pai ngam lote, nitak khuamial cia kikhawm kik a, a tu khinkhiante tuate ahi uh hi. Tua hi in kikhawm le uh, a kikhopna vuah, galkapte hi zongin ah amau a langpante pai in, tua ciangin buluh in, man in, kai in, thong sungah khum in maw, ahih kei leh, bawlsiatna tuamtuam tawh that maw, ahih kei leh sapite tawh kilaisak in pawi et banga en maw, tua banga pawi et banga ki-et nadinga meilah pipi det kul ahih ciang tua tengah thu um mite li le nga ta hen khat a kihen in zin sathau kibuak in kihal in tua pen kuang zihziah ahih ciang tua a kuangpi khuavak tawh pawi etna kinei maw, bawlsiatna tampi tak om in tua bawlsiatnate a thuak ding pen mi a man man uh ahi ve maw. Tua hi in koi tengah ong man uh, thu um mite kikhopna pen ong tum masa uh hi. Tua hi in i gen nop in bang hiam cih leh tua hun lai-a thu um mite kikhawm le uh, tua banga kiman thei, mihon kikaikhawm le uh, tua tengah kibuluh pahpah ahih manin ah mi pawlkhatte in ah kikhawm nawn se lo in ah, ei tekin om lelleng i thuak ding tampi tang thuak lo ding, zong kiman lo ding cih bangin ah mite in ah na na ngaihsun uh a, tua bang a ngaihsun tampite in ah kikhopnate na na tawpsan in, inn ah bel um veve uh, ama omna um veve ding, ahi zong kikhopna tawpsan ding cih banga, a na ngaihsun uh hi. In tuate kiangah hih lai ong kikhak ahi hi. Mi pawlkhatte bangin kikhopnate na na tawpsan mahmah kei un. Khat le khat kilawpsuah dingte i hi hi. A ki-it diamdiam dingte i hi hi. Na hoih a kisem diamdiam dingte i hi hi. Kikhopnate tawpsan le uh cin kua it dinga, kua tungah na hoih sem dinga, kua lawpsuah ding na hi uh hiam? Kikhopna tawpsan le uh cin no pen kua adingin thupha suak thei ding na hi uh hiam? Hi thei lo hi. Mi zong no ading thupha hong suak thei lo a, no zong mi ading thupha suak thei lo hi uh teh. Tua hi in, luangkham liangin kikhawm un a ci hi mawk zen hi. En tu hun laitak bang ci lehang bel i kikhop lohnate a hang thupi het lo, mate. Kikhawm, puanthak nei lo a kikhawm lo zong om hi ve. A khedap pen nung nipi ni a bulhbulh nuam nawn lo ahih ciang a thak la lei man nai lo, ahih kei leh lei zo nai lo a kikhawm lo nangawn om hi hang. Ahih kei leh kikamtamna tuamtuam, kilemlohna tuamtuam, kipaukhialh, kihokhialhna tuamtuam, pawlkhatte bang ki-et giauna, ahih kei leh ki-et lohna hangah a nuak zo bang ki-om hi na, kikhawm lo cih bang a hang tampi tak om. Tuate pen, thuneu lo mahmah a, kikhopna pen Khazih in ah, singlamteh tungah a sih zah dong a, thu um mite i nuntakna i piakkhiat zah dong a Pasian in kikhopna thupi a sa hi cih tua a masa in i phawk ding deih hi hang. A mun dang i kawk nop phat diak, dena i gen mah bang mun tam simsim om hi napi, mun dang khat bekbek kawk lai ding hi hang. Korintu masa a lian 12na hi ding a, tua sung buppi en lehang a diakdiak in ah, eite pen Jesu Khazih i pumpinate i hi hi cih tawh kisai leh Kha Siangtho letsong cih tawh kisai hi in ah, pawlpi sunga nunzia, tawnzia, khawlzia, omzia ding vive ong hilhna na hi hi. Tuate lakah a diakdiakin a neu 14 panin ah, ong simsuk ding hi. Korintu masa lian 12 a neu 14na ah, pumpi in pumpi tung nate khat bek nei loin tampi a nei hi. Khe in khut hi lo ka hih manin pumpi tawh ka kisai kei hi ci leh a kisai lo takpi ahi ding hiam? Bil in mit tang hi lo ka hih manin pumpi tawh ka kisai kei hi ci leh a kisai lo takpi ahi ding hiam? Pumpi bup mittang hi khin leh bangci bangin khua za thei ding a, pumpi buppi bil hi khin leh bangci bangin a gimnam za thei ding ahi hiam? Tua ahih manin Pasian in ama hoihsak bangin pumpi tung nate amau mun ciat ah a koih hi. Tuate khempeuh pumpi tung na khat bek hi khin leh pumpi om thei ding ahi hiam? Tu-in ahih leh pumpi tung nate khempeuh ama a om hangin pumpi khat bek a om hi, ci hi. Tua in thu um mite khempeuh pen Jesu Khazih, Jesu Khazih pumpi nate i hi a, mit ahi tawh, a mit lam a om kha tawh, a bil lam a om kha tawh, a kam lam a om kha tawh, a khut me, a khut, a khe cih banga i omna kibang lo hi in, i vekpi in ah a kizom dimdiam i hi hi. Tua hi in tua pumpi sunga om kim lai, mit in ah kei dongkhol lel ing e, ci henla mit lakhia lehang, tua mit pen amah kiang a nungta diam? Nungta thei lo ding hi. Phattuamna om diam leh om tuan lo ding hi. Tua mit pen muatsuk, uihsuk ding hi. Tua hi in thu um mi pawlpi nei lo, ahih kei leh mi tawh a kipawlkhawm nuam lote tua lian hi ding hi hang. Tua hi in, dena i gen mah bangin i kawk theih ding mun tampi takah zong om hi mah ta leh tua mun tegel i et khit ciangin ah, i phawkpak dingin, pawlpi nei nuam lo, ahih kei leh kihel nuam khol lo, a tang om nuam i hih khak leh, tuate a dingin ah i phawkpak ding thu sagih hong sung nuam ing. A masa in bang hiam cih leh, piangthak kici napi a pawlpi khawng a deih se lo, mi tawh a kipawl nuam lo i hih leh, i pianthakna khatvei sit pha ding hi hang, piangthak taktak lo hi ngel ding hi hang. I pianthakte kilawp in Pasian thu kigen nuam, i genpih ding mite kizong, mi, thu um dangte zong kingai hi ve aw. Maw, tua hi ciangah thu um dangte la ngai se lo a, la gen se lo a, om thei lel i hih leh piangthak mah i hiam, Lai Siangtho tawh kituak a pianthakna nei hiam, i hi kei hiam cih a thakin ah kingaihsut huai ding hi cih gen nuam hi hang. I pianthak ciang i sungah Kha Siangtho hong om hi a. Kha Siangtho, kei sungah Kha Siangtho om, nang sungah Kha Siangtho hong om. Kha Siangtho khat ahih manin ah amau Kha Siangtho hangah ei mimal a nih i hih hang, i neih Kha Siangtho a kibang ahih manin kingai, kikhawl nuam, kipawl nuam in nopsa. Tua bangah a kiom ahih manin ah, kikhop ding khawng i ut kei leh, pawlpi khawng i deih kei mawkmawk khak leh i piangthak takpi hiam cih kisit ding thu masa gen nuam hang. Thu nihna ah, i tua bangah kikhawm nuam lote pen, ahih kei leh mi tawh kipawl nuam lote pen mi kiphasak penpente uh hi cih tua zong i phawk ding deih hi hang. Bang hang hiam cih leh kuama thuhilh kisam keng a cite uh hi. Kuama hanthotna, kuama thapiakna kisam keng a cite uh hi. Midangte a neu et a, midangte tung pan ka sin theih ding zong om kei a cite uh hi. Kikholhpih, midangte zong kikholhpih tak a sa lote uh hi a. Amau le amau kicing a kisate uh hi in, leitunga mi kiphasak penpente uh hi cih tua zong i phawk ding deih hang. A thumna ah itna nei lote uh hi. Itna nei cih ciangin itna i lahkhiat nading mi a kizong ahi hi. Ei kia bekin itna nei cih bang om thei lo. Pasian pen itna hi ci. Pasian itna ahih leh, a itna ahih leh kua it hiam? A it ding om kei leh amah pen itna hi thei lo ding. Tua ahih cianga, thumgawm Pasian maw, to thum Pasian maw, kammal bei ut bangbang zang ci mai ni. A kipat cil a kipan Pa Pasian, Tapa Pasian, Kha Siangtho Pasian om hi i cih tangtangna. A thum ahi pah kei phial leh zong Pasian pen itna Pasian ahih ciang amah kia hi lo cihna. Leitung vantung mite a bawl ma a amah na om khin, amah itna na hi khin ahih ciang a it ding pen le a it ding pen om khin cihna ahi hi. Tua in ei thu um mite hong Pasian lim le mel suan hong kibawl hi a, a diakdiak piangthakte, midangte a it ding, pawlpi mite a it ding, Jesu Khazih pumpi nate tawh a kizom dinga Pasian hong bawl ahih manin ah, ei kia bek om nuamsa a, kikhawm nuam lo a, pawlpi deih lo i hih leh itna nei lote i hih lam i kiphawk ding thupi hi. A lina ah, Pasian Kha Siangtho a zahpih i hi hi. Koici banga zahpih hiam? I pianthak limin ah Kha Siangtho letsong piangthak khempeuh tungah a tawm pen khat hong kipia hi. Khat in li le nga ngah thei. Ahi hang khat in Kha Siangtho letsong khempeuh a veka ngah khat a ngah lo. Ahi zong a ngah lo om lo. I pianthakna le Kha Siangtho letsong hong kipia hi a, tua Kha Siangtho letsong pen banga ding hong kipia hiam cih leh pawlpi kilamtoh nading hi ci ngiat hi. Pawlpi kilamtoh nadinga Kha Siangtho letsong hong kipia pen ken pawlpi nei kei leng ken bang lamto ding ka hiam? Hong piapa a simmawh ka na hi ve leh. Tua hi cianga pawlpi deih lote Kha Siangtho a simmawh hi. Pawlpi deih lo in ah, inn ah bel lamlam bilbel maw, kikhamisak mahmah. A kikhawm se lo in ah, inn ah khukdin thu ngen leng nuamsa zawng, khami zawng a ci khawng om mawkmawk hi hang, zuau hi. Topa Jesu a khami penpen, amah kia om hun pen mi thawh ma khawng bek hi. Tua lo mite tawh kikhawl in ah, a Pasian thu hilh in, a nuntakna tawh lakin tua bangin a na om hi. A ngana ah, Jesu pumpi a thusim lo i hi hi. Ei guak bek i kicih thapai leh, pawlpi i deih kei a leh Jesu pumpi a thusim lo i hi hi. Den a i Lai Siangtho sim mah bangin ah, khat le khat a kizom dimdiamte i hi a, khat le khat a kipua dimdiamte i hi hi. Singkhuah nih le thum i cih khopte kuang a, khat lakhia lehang, a bangzah tan singkeu ahi hang amah kia kuang vava lo hi. Tua dan mah in ah, ka pumpi nate tang thei napi, tu laitak a tangtang hih ka mekawk lakhia leng amah kia tang nawn lo ding hi. Tua ahih manin ah, Jesu pumpi nate i hih man khat le khat a kipua dimdiam, a kizom dimdiamte dingte i hi hi. Lai Siangtho i et ciangin ah, khat le khat cih kammal pen a tawm pen Thuciam Thak sungah 100 vei bang kizang a, tua 100 vei lakah 70 vei phial tang pen khat le khat thu na kingetsak un, khat le khat tha na kipia un, khat le khat na kihanthawn un, khat le khat na kimaisak un, khat le khat na ki-it un, khat le khat tungah na hoih na kisem un cih dan a khat le khat, khat le khat ci hi. Ei kia in a om leng tua khat le khatte koi koi a zang thei ding hi hiam? Pawlpi Khristian i, Khristian hihna maw, Khristiante i tuampianna pen tua khat le khat a cih pen ahi hi. Khat le khat a ki-it ding, khat le khat a kikahpih ding, khat le khat a kinuampih dingte i hi hi. Tua hin ei kia pawlpi nei lo in om leng koi tengah tua khat le khatte zang thei ding i hi hiam? A gukna le a tawpna nihna ah, angsung thei pente hi ding hi hang cih zong i kiphawk ding thupi ding hi. Mi a dinga thupha hi nuam lo. Dena i thupatna ka gen tua Mikangte pau thei vet lo. Ahi hang kikhop pat mang tung thusiset uh, kikhop tawp dong thusiset uh. A tut limlim uh, mite in a muh uh teh tha na ngah khin ta uh. Aw, thu um mi, ei bek hi lo a, Mikangte zong hong kihel ei, Mikangte zong a thu um lo tampi tak a om hang hong gen ahi ve. Ka zum vuah, Nipi ni a kikhawm tangtang ko nupa bek hi ung hong ci ngiat hi. Tua hi in ah, tua pen ei thu um mi, a diakdiak Kawlgam sung bangah thu um mi pen kitawm mahmah ahih ciangin, tua a tawm mahmah thu um mite a dingin ah thangahna a piang ahi hi. Tua bek tham lo a, tua kikhopna tutna ah a tute a dinga amau kikhop laitaka thu lah kampau la thei lo uh ahih ciang maw, thu na ngen uh in, tua kikhopna tutna tute a ding thu na ngen ngen uh hi mawk zen. Bangzah ta in ah thu um mite a dingin phatuamna piang hiam? Tua hi in, i kikhop nop kei leh mi a ding thupha ahi nuam lo i hi a, angsung thei pente zong i hi hi cih i kiphawk ding. A tawpna ah, mi a haza theite i hi hi. Bang hang? Kikhawm nuam lo cih nopna, sumpi zong pia nuam lo cih ahi pah ve leh. A sawm a khat ahi a, a citpiakna ahi zongin ah maw, a mission fund ding ahi zongin, a biakinn lamna ding ahi zongin, cimawh huhte a ding ahi zong, tua a sumpi pia nuam lo ngiat zen. Pawlkhatte in kikhawm leng sumpi hong kidon ciang lah khiat loh phamawh ahih ciang pammaih sa in kikhawm lo zaw vawt mi pawlkhat om thei hi maw. Tua pen mi huaiham pen, angsung thei pen, ahih kei leh mi a za thei pente cihna ahi hi. Tua hi in kikhop lohna pen i phattuamna, zongzong taleng zong Lai Siangtho tungtawnin kikhop nop lohna i phattuamna a om lo cih ding hi mah hi. En piangthak taktak i hih leh kikhop loh nipi khatvei i pelh ding zong haksa kisa mahmah ding hi. Kum tawn kha tawn a kikhawm se lo a om thei i hih leh maw, Topa Jesu nungzui taktak i hiam, Pasian ta taktak i hiam cih nakpi takin kisit pha ni ci-in ah tua teng tawh kihanthawn leh a kidawng hi ni. Topa'n thupha hong piaksak ta hen.